Kardom kadokave aphan ta nanglitum aphan Arleng channel ahin pen kardom nangpajir. Pini ke neli, neli hem a-garden si nangpaklangpo dei. Non ke spring season lo mati di don atum. Spring season ahut kepapu amir saidelo jo lake. Lake lily lo. Common o he. Seta non apor lo mati di, lasi kepapudunlo. Jo, lahai ta kepapu apor lo non, apu chevanglo, adhek abangke, adhek abangke chevangvelang. Hala winter season amir ke dak pen hatai lapsi aru non la spring season ahut amir hedi kevanthulo jo. Lake rose ne papa hem pensi kevan, ne papa si kenam laso a-rose hedi. Langmepik button rose ya. Ke jo lahai ke summer plants lo. Lahai ta non summer, early summer lo mati di, lasi kachingjoklo, labangke Fred Ives jo. Labang ta variegated plant. Anke halahai ke ground orchids, non summer nangkele apor lo lasi. Sob kachingjok lokloklo jo friends atum. Anke jo, tove arvi jang mati di, lasi pini ke papu plant lo jo. Lata spring season ahut kepapu amir lo. Neli ID chinine, nanglitum ID chini pute comment section along nangthan tha. Aphrang alom ahut ke ning do hedi, non alom ke mind ta divert hoihoi mat ning avedetlo. Jo lahai ke marigold papu bomlang. Kangjuipo, kethipo apor lo anta. Ke halahai jo. Impatiens, begonia, sob papu bomlang jo. Na begonia atum a-time lo ke di non spring season ke. Jo. Sob papu bomlang jo. Pura red impatiens saidelo don atum lake. Impatiens henlo nening kedok nai mirlo to. Tangte neli video daksi ington-ik kokpo. Bye bye. See you.